Тани Ваня одӥгаз ӧвӧл, гитара. Кышноеныз. Кышноеныз, ну да, гитара. Ну, кыӵе тынад нош мылкыдыд, гитарадэ настроить кариды ни? Ну, да, мон малпасько вал гитараен кырӟало шуыса, но репетиция ӧй ву, опоздал, и соин ик мон гитаратэк туннэ кырӟало. Гитаратэк кырӟало. Да, мынам пиосы шудозы, «Ньыль чебер пиос», группалэн нимыз. А кыӵе кырӟан дасяд? «Яратон кошке» нимаське. Яратон сярысь. Да. Оскиськод-а, вормод шуыса? Ну, мон номырзэ но азьланьыз уг вера. Ма луоз, луоз. Тулкымъяськиськод-а, уд-а? Волнуешься, типа? А, да, точно. Ну, каждый артист, мон малпасько, тулкым. Ну, шуом, тани, котькудӥз артист кыӵе ке но амалэн нюръяське тулкымъяськонэныз. Тон тани кызьы нюръяськиськод? А мон просто пукисько и мур-мур шокчыса, ну, куине ке пукисько, и всё, ортче ваньмыз мынам. Ну, просто малпасько, всё равно выступить кароно, нормально луоз. Нормально луоз. Малпаськом, Ванялэн ваньмыз нормально луоз. Учкы синъёсам мусое, адӟиськод-а отысь тусбуйдэ? Тынад чебер ымнырыд синъёсам улэ лумбы. Мар луиз милям пичие, яратонэд уг ни шунды монэ. Уг тодмаськы ни тонэ, воштӥськид тон мар ке. Сюлэмы мынам туж зол йыгаське, оскемез уг поты, яратон кошке. Шуса луысал ке дырез берыктыны, ваньзэ тупатысал, лэсьтысал кызьы кулэ отчы. Туж секыт улыны, вера Инмаре, ма карыны. Котькытын сое адӟисько, мон каллен шузимисько. Мыжыкъёсме кырми, верай, аслым тырмоз ни. Вунэтӥ ни тонэ шуко, нош синъёсы ваньзэ верало. Сюлэмы мынам туж зол йыгаське, оскемез уг поты, яратон кошке. Шуса луысал ке дырез берыктыны, ваньзэ тупатысал, лэсьтысал кызьы кулэ. Сюлэмы мынам туж зол йыгаське, оскемез уг поты, яратон кошке. Шуса луысал ке дырез берыктыны, ваньзэ тупатысал, лэсьтысал кызьы кулэ.